kwenda sokire na kugikiria mbasokana iyo yabereye kwenekiwa ase pare yo ase egekabono abamenyi abo niko bono ya banyare ko bakuru kuboria gochi ase gati yabarai kwenekia bunanko ya roto tabare bosengoro tutabare chipare cyo kwenekia bunanko rosi wachire gwikira ebirengo ende bachikonyora chinga gichinyoro cyo kwegandira ase emiroberio yabo ase bono banyare ko bagokwandra embasokana iyo yabereye kwenekiwa kiabwango iga homosayo ya mirongibere netano no yomo Clifford Onchere hanyatu koba gagoswa so mutaro na agatigara n'ekingoma cy'intinde gentokia mwireta yagusira ubugima bwaye ejuma eikia etamuri kito Daniel Ontiri na koretaro yabane ko ase chinsemecho osanga nabamenyi abo no twarige ne robot rugasenkira yoboikirana ebikole by'abantu konyora chingoma chinga kibagotumike para ya kurwa kyumbu wetera kiboba guchaga chuba nigo asa matuka bwango ya byarelekandire comment kana kubwatekana no gutaetika we pali yo na mono chinga ki chimbule nyinge asege kole kya bwango ya na somo saoyo mo Clifford Onchere we myaka 25 no yomo asa tereria na goso motaro eiki yaeta ekyo kya mwirite gotigara ne chingoma chintindi wikagasire bombo bwae chingaki hamenyegetiwa asenyegitari elyo konyero bwenya na kubwatekana nayo egati yabana boda boda na bamenyi bensemeyo nigo besokia omugasolero kugikeria ekolekyo na babolia enguru elyo kobakonya korobyo bosombi bwabo ariyo ibweko kwete oyo gakwete gombaro baumiete bado barenyagitari pare gere mbirandembe noina katwa turumboka na bangina bande gochigachuba amana batwatana nonya saya achari yabete epare ya sarikire kene abana baito abana basaye bakora poda amaene mbabwe chobororo none megongo yagojire igo babwato bokongwa banene asenyinje yogo turumboka go ikakora poda no bakora byasara banyora omugati abokera rituko asense mwende asenka yanyagosira asekenyero kyabo choroke ikyo kegutoka kibirichi ward ya Gachuba imeye bonge ya Kitutu Masaba ase kaunti ya Nyamira amayanda nigabwate tense na sense mwende amariganyo nigagendrete bosyo bumega bwa matanga ase bamateba nyegosira ko bomosa orenge bomokya na bwerwete asoko ry'ibitoki tabya yarengengia tabwaza mangana mange hano munzo nkweliye ababolia bona bateneri ase kinyagitari au kuba abango chingaki bakubwenya abarwire bemibasokano rego Kenya umubaro w'abantu bagusira kubwatekana no kumbigwa chingaki baganityo bokonyi bwa bwango yatonyorere cyajali kuni chiga chira emergency military pia baitu ba respond wango so konya bari banyorere mechando respective rona kere family chabo chire immediate chiko badimanda chitayo bayo baba konywa mwana yasirite bugima bwae sinje poor response ya abantu ba health care mubero nyegosira nigo kendrete asenkendo ya Kisii Teaching and Referral Hospital ime yomo chobo songo achingake yamate ya nyegosira yasingira na kobolia gosirwa chingake chichobo kongu ngurubudire gatasani kyaga tembe kurega se kaunti ya Nyamira ilitrane nguru ku Daniel Ontiri.